Tina Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 2 daw kaji 16 kaw nna 21. Sagu rem ni mung shanhte hpe tsun dan sai hte maren, na lu, mu lu ai lam ni mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a, shakawn kungdawn let nhtang wa mat ma ai. Shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng hte e, yawng hte hpe ngwi pyaw simsa wunli lu ai shani nnan nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi ya dat ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru dat yu ai shaloi, dai ni gaw chyoi pra ai nu Maria, Karai a kanu a poi nhtoi shani hku nna mung, nawku hpung hku nna masat da ya ai nhtoi shani nan mung rai nga mali ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni rai nga ai anhte hpe dai yubak mara kaw na hkye mawai la na nga, shi a tsawra dik ai Kasha Yesu hpe mungkan ga de yu sa na matu, shinggyim masha sa tai la nna, hkye la ai Madu a kanu rai nga ai nu Maria kaw sa paw pru shangai jahkai ya sai hpe, matsan mayan re ai sagu rem ni kaw shawng shiga sa shana ya sai. Dai majaw, hkye la Madu Yesu Hkristu hpe kaji kadun ai matsan jam jau ai ni ngu masha ni sawn la ai sagu rem ni kaw shawng shiga sa jaw nna, ndai sagu rem ni shawng sa nawku lu ai rai nga ai. Shing rai, dai ni na chyum mungga hku nna anhte hpe ja ja shadum ya nga ai gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa ai prat hta, ndai shaning ting hta e mung, hkye la Madu a kanu Maria a mai kaja ai kasi kamang lailen ni hpe yu la nna, Karai Kasang a tara lam ni hpe hkan lang hkan sa let, shi Madu Karai Kasang a man hta e mung, ging dan galu kaba ai ni byin tai nga hkra, grai ahkyak la nga ai re. Dai rai nna, anhte a Hkristan prat hkrun lam hta tara lam ni hpe hkan sa shagu let, kaja ai prat hta asak hkrung hkawm sa nga ga law.